Ducj insiemi inte cjasute scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Daria! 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 Ven jù! Sêstu pronte? Mandi, Chiara! O rivi cumò. Ma ce aio di puartâ? No sai. Oh, une palete, se tu vuelis. Palete. Chiara, no tu mi frearâs ancje cheste volte. Frutis, fruts, si visaiso di chê volte che Chiara mi veve dit di puartâ la palete par zuiâ di fûr cun jê, ma al neveave cun flocons grandonons? Cumò no ve che no i coli come un piruç. Ven sù, che mi prepari! Ma, Daria, ma ce fasistu cussì dute tabarossade? Ma âstu cjalât fûr dal barcon? Cjale? Cjale, siôr Timp, cemût che al è vistût. Ah, par fuarce! Sâstu parcè che al è vistût cussì pesant? Anìn jù insiemi, cussì tu podarâs domandâi indulà che al è diret. Jo lu sai biel za, mal veve dit la setemane passade. Oh, Marie Sante! E je vere! Ce cjalt che al è vuê! Tal vevi dite jo! No stait a dîmal a mi. Mandi Daria, mandi Chiara. Mandi. Sù po, siôr Timp, disi a Daria parcè che tu sês dut tabarossât, se di no, subit o evaporai sot dai miei voi. Sì, sì, ancje jo o ai di movimi. Oh, o savês ben che no rivi mai a stâ fer, no mo? Bon, pensait che cumò o ai di svualâ fin in Argjentine. Là che mi stan spietant i miei miôr amîcs. Autun e Invier! Propit cussì, fruts. O voi intun puest di chest mont, là che al scomence l'Invier, propit cuant che chi al scomençarà l'Istât. Pardabon! Cumò o ai capît il misteri. E jo o pensavi che al fos ancjemò frêt. Invezit tu vâs dome in vacance. Eh sì, Daria, o sin rivadis ae prime dì dal mês di Jugn, ca di 20 dîs e finirà la primevere e al scomençarà l'Istât, par fuarce che al è cjalt. Ai capît. Ben, siôr Timp, cui sa tropis oris che tu varâs di svolâ, al sarès miôr che tu ti micedis, eh? Eh sì, come che si dîs, cui che al à timp, che nol spieti timp. Maman Daria, maman Chiara, a riviodisi! Maman. Buine vacance, siôr Timp. Saludinus l'Autun e l'Invier. Fâs bon viaç, siôr Timp. A riviodisi! Maman. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cualis che a son lis imagjins che a rapresentin lis dôs stagjons che si incuintrin tal mês di Jugn in 5 seconts. Sêso pronts? Alore vie! Lis imagjins che a rapresentavin lis dôs stagjons che si incuintrin tal mês di Jugn a jerin la seconde e la tierce, o ben la primevere, clamade ancje vierte, e l'Istât. Veviso induvinât? Brâfs! Volêso scoltâ une biele storiute? Alore, spiçait lis orelis! Vanilie e Soreli. Test e ilustrazions di Francesca Gregoricchio, edizions KV Didattiche. Vanilie e Soreli. Mê mari e vuide un camion grandon, ros e lustri. E insiemi a van ator pal marimont. Chê volte che mi à puartade cun jê a fâ un zirut, mi someave di jessi intune astronâf e o sintivi i sgrisui te schene, come cuant che o voi masse fuart sul niçul. Cuant che mê mari e je lontan a vore, a viodin di me la bisse, la none, Agne e une vecje gjate dispetose, che se no i doi di mangjâ cuant che e vûl, e bute par tiere dut ce che e cjate su la taule. La none bisse e pisule suntune poltrone te dispense. Ca al è plui fresc, cussì o duri di plui, e dîs. Ma intant si tapone cun dôs cuviertis di lane, cussì che par viodile mi tocje di berlâ: Nonute, dulà sêstu? E alore jê e tire fûr il so cjavut come une copasse de sô cjasute. La none, invezit, e cusine simpri. E tache a buinore. E par cuant che jo mi dismôf, e à za preparâts grums di crafen e di biscots, intant che sul fûc a bolin il brût, il tocj o lis patatis pai gnocs. Mê mari e dîs che se la none e spessee a sglonfâmi di robe di mangjâ, o deventarai come un grues bignè cu la cjocolate. Il colôr tu lu âs za, e zonte intant che mi strenç fuart fuart. Tor 2 dopo misdì, la none e à finît. E alore i tocje a Agne di netâ il tulmignon in cusine. Agne e je simpri daûr a cori ator cul peçot dal polvar in man e mi berle cuant che o bussi il spieli par viodi il stamp de mê bocje. Mi àn contât che cuant che o soi nassude, la none bisse, la none e Agne mi àn cjalade come il plui biel regâl di Nadâl. Po dopo la none mi à bussade la tripute e e à dit: Enûl di vanilie e di soreli. Mi àn clamade Jasmine e la mê piel e à un colôr di late e cjocolate che al reste ancje in Invier. A son doi libris e un al dîs a di chel altri: O ai cjalt! E chel altri libri al rispuint: O crôt! Tu duarmis simpri cu la cuviertute. Savêso parcè che siôr Timp al va in splaze cu la portele de automobil? Parcè che se al è cjalt, al pues tirâ jù il fignestrin. L'ultime zornade di scuele, doi paris cent pîts a fevelin tra di lôr. Cemût isal lât to fi a scuele chest an? Al domande il prin. E il secont al rispuint: Sì, le à cjapade un pôcut sot gjambe, sot gjambe, sot gjambe, sot gjambe, sot gjambe. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Maman! Mandi Vigji, sâstu, vuê Chiara e je vignude a domandâmi di lâ fûr a zuiâ cun jê puartant la palete. Za timp indaûr Chiara mi veve domandât di jessi fûr cun jê a zuiâ cu la palete. Mi jeri vistude duncje par lâ al mâr, ma di fûr al neveave cun flocons grandonons. Cheste volte mi soi dite: «Cjare la mê Chiara, no tu mi freis ancje cheste volte.» O ai cjalât fûr de barconete e o ai viodût a passâ siôr Tim dut tabarossât. O pensavi che al fos ancjemò frêt e mi soi vistude pesante, come se nol fos finît ancjemò l'invier. Ce ridadis che e à fat Chiara cuant che mi à viodude cumbinade cussì. Ben, insome, mi à puartade li di siôr Tim e a fâmi spiegâ di lui parcè che al jere vistût in chê maniere. E nus à dit che al à di fâ une vacance fin in Argjentine. Pense, o ai scuviert che in chê bande dal mont, inte Americhe dal Sud, cuant che culì e finìs la primevere e al tache l'Istât, là al finìs l'autun e al scomence l'invier. Chest mont nol finìs mai di maraveâmi. Par chest an, però, o 'nd ai za vût avonde dal frêt. No ti parial? Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.